Дьэ уолаттар, биирдэ аҕалыы кэпсиэххэ буолла дии. Ким өйдүүр өйдүүр, өйдөөбөт өйдөөбөт. Бүгүн биһи иннибитинэ иннибитигэр аҕалыы быһах, хап-хара быыһыгар хап-хара буолан сытар. Көрүөххэ дьэ. Дьэ ол биир баҕа санаалаах киһи маннык да оҥор диэн көрдөһөн оҥоттордо. Көрөбүт курдук кожа, тиэрэ-маары тигиилээх да буоллар тигиилээх. Вот. Кыл удьурхай. Удьурхай төрдө кэннэ түгүнүк эптиэ көрүөххэ салгыы. Дьэ мытыйбыт ууна Хакашы баҕаһын аатын 15 Вот 15 тимирэ буллаҕына сус 440 С диэн марка аймахтарбыт дьоппуоннай киинэ Удьурхайбыт манна дьүһүннээх Тутарга оһуой ровно 15 сантиметрдаах быһахха ааттаах. Дьэбин иһээбэт, хараарбат, биитин тутар. Үчүгэйэ онон бүтэр. Ытыланара хайыыра дьэ боростуой. Ылаҥҥын бу өттүттэн иккитэ аалаан, бу өттүттэн биирдэ аалаан. Бүттэ. Кэс гына түһэр. Кытаанах. Аатырбыкка палка таарык быдан кытаанах. Чахымыгы кытта тэннээх диэххэ кытаанаҕынан. Ол эрэн мындыгайын тооротторо кыра, улаханнык тоороттубат. Уонна туга үчүгэй. Тостун онно токуруйуон сөп. Олуйарга. Ону түннүгүнэн улаханнык олуйбатах киһи үйэлээх буолуо этэ. Мутугу ылан быһыта састахха иһинньэҕин. Дьэ мутугу барар дуу, бэйэтэ иһинньиллэр дуу, ону Акааччы бэйэтэ билиэ. Гымма сэрэппитим, мутукка аналлаах үгэ дьон баар, улахан быһах дьон баар. Маны ол буччук киһитэбин диэн ханна этэй Алдан эҥэр ханнык баарый ол эҥэр олорор. Булка эрэ туттабын диэн. Дьэ эккэ туохха тайахха дьээдьэгэ аата. Чуолкай үс үс тайаҕы ытыламмакка сүлэҕин. Манныга акаастыахха сөп, бассааптаан, төлөпүөннээн акааһынан оҥоробун.